Ngiyaphila Thabo njani? Yebo mshana yebo shanusa. Yo. Hi guys. Ninjani? Ngiyangibingelela egameni lika Jesu waseNazaretha. Hi, bendiye ecaweni Sunday. Benibona becaweni bendiye Sunday. Sunday bendiye ecaweni. Ndibuye ndivuselelekile ndisifumanele inceko pha. So ithe iyandi isandijongile. Kuthiwe indlela zami mandizilungise nalapha ku social media because le nceko indijongile. So that's why ke ndinibingelele egameni lika Jesu. Oh emihle sana yazi wena sis please manje usiyaxa kuthini xa nechance ikhonza kwa libele fanele lamfundisi no mommy mosa guys ingaphinde nilibize lo gama indlela zami zilungile ngokukhonza ngeyibi ndilibele kodwa ise windmill ndilibe andiyazi phofu igama layo guys ndilibele mntu ezigama layo don't it's what kodwa did you end up buying the bag? Not yet mntu safuna udecide andixelele yazi guys it's not that ndisolo nepijama ezintsha ndixelele I can explain. Hayi bona uthini ungayimaskandi yo hayi ke sana mna soze ningayimaskandi festival phofu nje kuntwana omaskandi dide ndiyasola kasana kuthiwa mna noma nebhinca lapho zange bhinca mna zanje guys yo guys ayiduri la 3k like ithi xhunku ndazi ndabona ya abantu abaninzi bathi laphe nice like nice leyana so thank you so much into ethi mama izolinda izimani linda supply yoziko bovu yena akanantsiki bovu yena akalindi nantsiki into xa ithanda akalindi supply umzakelo sikhona nikhuze nansikeni umzakelo nanikhuza enansikeni eDurban ethenge iskipa se4 point something kwakuthena angalindi supply esiskipa kusikho esinqime eDurban la nodol 4 point something sabe sisuka kwitonton sise special in then why 20% off ndabe nikhuza ndithi ndabe nikhuza yena wathi sangalindi supply Chin uyathanda umbhanqa gqayithi uyathanda umbhanqa uthanda gqayithi umbhanqa uzokuya zithenga izinto nezikipa nebands zako nantsika zako Gucci kodwa mina anditsho yo yasha mkazi skin sami siba ngcono I don't want to lie but asikabi konke but sibhetele so nje hayi indaba yakhe but inansika umngani wami uthe umngani wami mina ndangithenge guys ibag ave Galaxy Boy i-tote bag mama athenga i-tote bag ase Galaxy Boy yalahleka Durban andiziyo yami yayibuhlungu nge2000 I think in 2000 la bag yayibuhlungu shem nge2000 yami but guys it's a lot of money mna kum yabo umngani wami uthi ndingawari because guys seloko ndikhalaza yo nonhlanhla guys ndiyekeni hayi because soloko ndikhalaza like ndithi yo ibag yami soze ndixole ndiyazibona ne-ID nentuthu ibag yami umngani wami uthe ungastress umngani wami excuse me andizuxa kuba mandithini
ngoku uthunguthungu ndiyambona Coachback ndithi hayi bo uyangisendela WhatsApp yo Tommy mina ndiyazithanda isupply ndithi kwenzekeni ba iCoachback and mind you iCoachback bencinga ukuthi yanqona okay you know what le Coachback man vele ndiyithenge ngenantsika galento ka Payflex like ndibhatale kanjalo ngoPayflex mhlawumbe bhatala 3000 ngenyanga no hey and ndiyayibona iyakhuphuka ndithi njani uyandividiyo uyandibonisa hayi guys suppliers yasizala thoba ngibonela icebo nakuyo so nje ningabuzi ningabenza ithi plug ndizondika gqithi xa senze OTD with this bag from Coach and ninganibuzi like ningabe nindibuza ninganibuzi ndiyeke nenze OTD yam in peace noba niyayibona hayi nasipieces noba niyayibona bayiboqokile like ninganibuzi like ningathi hayi bomila ninganibuzi nje so yeah I think zabe ndizithe yona pha eKapa zabe ndizithe delela ngoko ndizithi yona novalanga kana ndihope vale apha sana mntasezeza khona ke nantsika la platform yami yakhona shem yona ndityale nto guys andiyithandi mina sana ukutya kwasekuseni yo guys uYouTube ndize entloko but ish sobona guys kaloku kuyabhalwa ngoku yabona njengoba ndi-live it's because ngomso besuppose ndiyabhala sasa i-sick test because zange ndibhala one thing guys mina ndazi nomkhuba ombi ndivele ndisubmithe yo ndizobanjwa kodwa ndivele ndigule ke xa ndiyobhala especially xa ngekho ready ndingaziva right so ndivele ndiyobona ugqirha xa ndinikeze into ndinikeze inantsika so ngoku ndiyasola because ndine-sick test besuppose ndibhala i-sick test sasa okoko ndifonela intshomi ayinantsiki nonantsika bengazubhala ne-sick test yena wayebhala i-test 1 uyandifonela uthi ubonele i-test uba ipostponiwe to i-4 ka-October yo besenze ithi ndiyekhambasini qonde yabana namhlanje last day funeke ndi-serious ndiyohlala ekhambasini ndiyohlala elibrary imini yonke yobani sana ndabuyela ezingubeni mna because kaloku hayi bo but ngizofunda guys like ngizofunda like hayi ngeke khonakala khehle anganixelela umba uDan Khuze athi omilambo obhala ndithanda ikhoridi athi ambobhala athi ndibona bayongincedile because asikutest ngifanele ukuba akunabantu endiqhela ufunda nabo ababhali ngoku ndindodwa sana hi guys it's not about alinakwammoya yazi guys qha mna I'm just lazy yonke into ndilazy kwenza izinto time like this mntaza ukuba lazy shem phofu ke I believe guys ukuba lazy kunamademon because mina guys ndilazy like ndilazy nangento ezinamsebenzi ndilazy sekufuneka ayineblockwe wena wena ngiqonde wena ngathi kubhlungu apha i-joints guys apha kwezi ndawo nalapha yo inhliziyo yami yo guys ngumoya unganyanisa mntase like ngumoya 300 chomi if ufuna number 1 and then if ufuna number 2 500 pray against spirit I serious guys nani nithandazele lol ayibo chomi kwaye umfazi okuthathela i-4 English litshitsho mina guys ndinqona nento ezingenamsebenzi mna hayi guys ndinqona nento ezingenamsebenzi uqonde hayi ke sana inamsebenzi chomi yami ngicela umuntu emihle anganixelela guys ndonqona u-upload impahla kuyaga ngoku yazi bendifele ndinqona ntoni guys
ndovendo nqane adithi ethome yathi mandivule iyaka yabo emhlwathi mandivule iyaka ntonto and then poste pha impahla zami because like lento yobe ndiziveza ku live yonke lonto ndayivula guys yakhe inoba upload ezi 6 ndivele ndisiqala ndiyayibona ipicture mhlawumbe ndiyascroll then ndiyibona ipicture ndicinge kufuna isize ndicinge ba ngisize bani kanene ngularge noba ngumedium qonde uba fanele ndisukuma apha ebedini ndihambe ndiyojonga ile nto bendiyiposte mntu on my Instagram ya ndiqonde funeka ndisukuma apha ebedini ndihambe ndiyokhangela nompahla ewardrobe ndithi hayi kehla ngeke asoze. So guys, andicela nganto ndityayo andithandi mntu ekuseni phofa khose ekuseni but man meweni bashane yonyanzela but man I should eat something ekuseni. Ngizoyifaka ilink yakho guys but ngizokwenza upload. Nyanzela ngepapa nathandi tu but ingcono engenabisi uyabona sesithelwa amabisi ayindoyisakala shem guys akwapho ndingekholezi kakhulu ndathi nabanenhloni ndinomsindo ufune ndimanyele ibhlukhe like hayibo wayengayi-ayinanga wayengazi-ayineli ngokwakhe you are guys yakhe ndibe nenhloni sometimes ndithi mna athi andikuthanda uku-ayina athi uthanda ukwenzani ndithanda ukwenzani ngathi imbi le nto ogqiba uyithetha ndaqonda hayibo wathi imbi ketela le nto ogqiba uyithetha uyayazi uba imbi le nto ogqiba uyithetha qomba yasuka akandithandi nokusebenza hayi andithandi ukulena mna mani uba phakathi oyeke andithandi ukulena mna kodwa ke soze ndiyondlula yabona aqala uthime ixesha uba okay ubuye emsebenzini nabantu ba ngaze ndilala imini yonke like ndilala ndiba ndiyotya ndiphinde ndibuyele ebhedini ndazi uba okay phaa nge-2 5 yayi nam seyizobuya ke ngoku ndisukume guys ndihlamba umzimba nqonde woshe uzothini intombazane ethende hlamba umzimba nditshayele kho mntu othi ufikayo Fridays mos ngoko nditshayele wena khona uthini mhlawumbe ezazitya ndithini nigqibela mntu at least ndisuke ebhedini afike into enyamfu mhlawumbe into ethi inyamfu kwicaution guys ndingavuma makhulu wam xa yayithetha le nto yokunqena kwam yho udathi yho lo mntwana uyenyanyisa mani into endiyithandayo nento endiyithandayo mna ke suthu zikho ndiyaphambana into endiyithandayo ucofona mhlawumbe TV icofona yam xa inothatha i-half day hayi ngathi ngazigolisa ngathi I'm not feeling well kaloku anyanzelekanga ndinantsika anyanzelekanga ndiphinde netshini guys umakhulu wam uthe ndizamfaka kwezo nto sobubhanqa asikabuye ngo-1 for ilunch yho hayi ke sangabe uzichanini ngafika nto yonyamvu pha ebhedini waye wanyanzelekanga thanda uTikTok wathi uzikho endibuza naye Chomi ndikhuza guys ndikhuza uba yho hayibo zikho uzikho guys yho ekseni like I mean nge-Sundays ndimbone sanechomi yam ikhuphe inantsika ilinene i-curtains intoni uyathi ndibuze kamanje ndithi hayi Chomi like ukhuthele athi neke ewe efuna ukhuthele xa into endingathanda ukupheka wena uthanda ntoni ndithi andithandi into Chomi ndithanda into Chomi athi hayi ngeke ngabikho into oyithanda ndithi mna ndithanda uhlala ekhawushini ngicofona mbukela i-TV athi rha uzenza i-rich kid ekubeni uthengisa amateko wathi yini omile uthengisa amateko kaloku wathi ufuna ukuthengisa amateko omile waye uzenza i-rich kid awulo rich kid rha ufuna uhlala ekhawushini ubukela i-TV uyivabi loo nto athi yho asisi ndithi mnganama uyazi yho guys ukhuthela uzikho yho guys ukhuthela uzikho ikhuthele ke sithembe phofu mna like inoba nam guys ngakhuthela xa ninomzi
xa ndinomzi wam like ndine-apartment yam awukhuthale. Noba ndizokhuthala guys, phofu ngeke ngakhuthali. Ngifunde kumbatsho, ndiyafunda kumba qha ndimthandi mna. Yeah guys, mna I think xa ndinomzi wam like ndizoba nalaa nto. Yho, mhlawumbi ndizoba nanto. Uyaklina shame laa mntu. Ayike undihlula apha xa seyi-ayina, xa seyi-ayina ibhijama. Yabona xa seyi-ayina ibhijama? Hayi guys. Injalo mntazi. Yho, aqala wardrobe yonke. Yho, hayi sana mna. Hayi ngeke. Uzikho kayifu indawo emdaka engumuntu obhizi, so xa efree ngase kube clean kwakhe. Right? Yeah, shame. Ndiyambona. But guys, I'm not bad, yes. Ndiyazincama shame. To tell you something guys, like ndiyazincama. Guys, ndiyazincama shame mna. At some point ndiyazenza izinto. Like at some point mna guys ndiyazenza izinto eqhubeni kosuku. Ubone ndizibone sendiyenzile. And one thing about me, xa sendiyenza sendikhawulezise, like ngasendikhawulezise ndigqibe. Mhlale phansi mina lantu ba. Okay, if ever ndiyapheka, mandisukume. Uyabo mandisukume ndiyenze into like ndikhawulezise iphele, like iphele, mayidiphele umsebenzi, and ufuna umsebenzi ongapheliyo. Hayibo, andifunda yabona ungixela ba oko besisebenza ngo-10 ekseni. Kubethu 1 oko besimile. Masenze into ephelayo mntasi. Like andithandi into engaphela. Ufana naxa ndipheka, usikhametsa ngaxelelo. Even if usipheka soyi-2, ndiphethe at the end of the day like izinto zonke ndiye ndazihoya like dodwa, because ngifuna sithini sigqibela into senza apha ekitchen sibuye. Umzekelo izolo shame ndiphekile ngalamini. Umzekelo walamini bendiphekile, ndipheka umphokoqo, nenza sausage. Benziwe ndim. Yenzela into leyo ihlule. So uba uzongixelela uba oko besenza into enye, oko besipheka ngo-1 ngoku ngo-5. Masiyenze iphele. Fana xa ndizincamile. Bona ndizincame ngqondo, you know what? Friday sobe ndisenza ii-parcels. Hayi guys, ngcono ningalali. Andifuni ukulala ndisenza ii-parcels. Phinde ndivuke ndizenze. Ndiyakwazi guys upheka. Excuse me. Ndiphinde ndenze ingase ndizenze ndithi ngqondo, yho, yabona umuntu ongasendi into zakhe uzofuneka kusasa. Ndibe ndiphinde mina funeke ndenze lento ngqondo, yho, uyandihlupha. Mina xa ndizincamile guys like for real, niyayazi nani, ndilala ngo-4, like ndilala ngo-4 ekseni. Ndizincamile ke ngoku. Fanele xa ndizincamile uba ndiyafunda. Hayi, uba xa ndizincamile uyageza noxolo. Fana xa ndizincamile guys, yabona i-test yokugqibela bendiyibhala. Phofu not yokugqibela, but le test bendiyibhala on Monday. Guys, ndami ndazixelela uba, you know what? Ndafunda guys. Ndabe ndihleli nantsika bendihleli nechomi yam, bendifunda nechomi yam. Ndafunda. Thatha i-break. Ngosithathe i-break, ndabe ndizinstall inwele. Ndazi-install xa ndigqiba ndaphinde ndamvusa. Wabe sithi yho ndiyozela no nathi mina no it's fine, ithi ndikhaphe. Noba phaa ngo-bus 3 to 4 ndathi okay it's fine, ithi ndikhaphe, because ndiyambona shem uba ngaphuma phandle. Uyabona laa nto yonepha ke mna I feel like siscam laa nto uqonda uba khathi ndithathe inephi 30 minutes, but xa uvuka phakazi la kuvuka undongondo ongcono uvele ungayiqalisi. Wathi yho hayi angeni nix bra ndamkhapha. Ndimkhapha ngoba namaxesha kungo-3 nge-bus 3 ndafika apha endlini. Noba nge-bus 3 nje ngalo maxesha kuzobetha 2 ndafika apha endlini guys, ndaphinde ndafunda. Wade wandibhalela wathi Omile, ndiyacinga uba uzovele wozele, like uzovele wozele mhlawumbi ufuneka uyobhala because sasibhala ngo-11, so ukhazama ulala noba yi-2 hours, like noba yi-2 hours, uyabo. Ndiyacanga nam ndathi ndizawube ndijemile. So mna xa ndizixelela into uba okay you know what, ndiyafunda, thatha ifowuni like ndiyibeke phaa ndizixelela uba ndiyafunda. So ndizama ukuthi ndiyazincama, at some point ndiyazincama shem. Fana xa ndiphekile, yho, into endiyityayo sana, yho.
kunini ndiyitye. Nasendivuke nditya isoseji nesonka namaqanda kanyama. Nemusli guys, neplain yogajonga sendide ndayixova. Yintoni enye le? Ayanizoyibona kahle. Seyide oko ndiyizamise. Thenge ifoshini. Ayipheli bra. Azinyanzela shem. Nayo uthuni bendifakele umvubo, ipapa enamasu ngeChristmas. Wena kunini wawuthi uzondilobolo? ngeChristmas uyawenza njani mina? Guys, first of all, ekhaya maninzi amantombazana, and not just amantombazana akhutheleyo, akhuthela amantombazana asekhaya. 4 yamantombazana asekhaya akhutheleyo. Ngomakazi bami bayi-3 omakazi bami bakhuthele, iyasetyenzwa ngala mantombi. Yo, ndimlibala njani mama kachocolate, nomama kachocolate iyasebenza la ntombi. Ayimazi noba usebenza kanjani, naye ukholwa kuvele nje aziqubule enza into ezibukwayo. Ukhuthele kanjalo ke naye xa ithe wonqena unqine ke nyana. So akhuthele lo mantombazana guys. Oh ngositsho ndiyakuka. So akhuthele lo mantombazana xa ngisekhaya. Ndiyayazi ngokuthi ngokwekhaya khona umntwana omncinci, ndiyazi bazophatha umntwana omncinci. So ngeChristmas mina guys ndiyavuka mna. Ndihleli ngeChristmas sikhonza nomba sivuka siyavuka, umbake avuke aclean enze breakfast, angenze breakfast, and then omnye besenza into namncedise mhlawumbe nqonqa sausage okanye ngenze lonto endikwazi ukuyenza. Sisho sihlambe sami secaweni. Xa sibuya all the time sibuya sekuphekwe. Xa sibuya ecaweni sibuya sekuphekiwe umazi bethu bephekile. Abantwana sebehlanjiwe, kuhlanjwa abantwana. Xa sigqibo hamba kuhlanjwa abantwana bahambe baye eChristmasini, bafoto bahambe baye eChristmasini, kushiyeke kuphekwa. Excuse me. Yabo. Ndiyafika mna, siyafika thina after church mhlawumbe around 3 sekuphekiwe, sifike nje siphake sitye then ke kuhlanjwe izitya. Ndihlaba kakhulu asiphi yo, but since ngoku ndibona uyinciko like andithethi lonto. Inkhona inciko endibonile ethe isajonge indlela zami, so ngizama ulungisa ezo zinto ezinjalo. So nje ekhaya guys ngeChristmas nanini akubikho msebenzi ngako. Xa andithandi la party yo, yabona xa ubuye early, that's why mina ngoku ngizogoduka. Ndibene ugoduka nge-20 zika December kanje ngezo date, because khona la moment yoba kulento kupentwe, kuhlanjwe ifestire, kukhutshwe inantsika. Wo umsebenzi ongoko. It's fine. Hey, it's fine. No one didn't believe. It's okay. Awuzikho guys uzokuhlaba yedwa, ndiphumile kwezo zinto mna ndibonile ndilungisa umtshato apha, ndibona uba ndizama umtshato. So guys andithandi ke ngoku. Andithandi ke uba ndibe ninantsika. Mimosa. I like for real guys, yo, andiyithandi laa nto. Kube kumuviswe inantsika, ntoni kumuviswe ikhawushi zibekwe estikini, intoni. Wena uvele kube uqonde yo, sana kuzoqalwa ngathi xa zibuyiselwe izinto. Andinqondayo ke sana ngoku kuyabanga. Yonke into isestikini. Plane ugoduka pha around 23 mna. Yo! Guys akho bantu bangekho dangerous nje. Festire, kuhlanjwe ifestire.
Nibe nikhwele ezilelini guys, anibhizi. Lithini ilanga sana liyanqanqaza. Yo, ndive umama sithi namhlanje ngene itractor ekhaya kuyalinywa. Kuyalinywa yona nestress. When my grandparents were alive, we used to do that. I miss that. Yo, when yenziwa ndixelele ekhaya kupeyintwe xa kuzoba iChristmas. Yo, ngoku ndiyayicinga. Sudika mina. Abantwana bafuna ukutya kodwa. Yu, hayi ke tho mina ndingayenza mna. No stress, ndithe ndambuza ndathi yo hayi bontombi. Ndabuza ba yo hayi ntombi. Cela ukubuza kuzogubana ozonantsika ngibani ozolento ozohlakula. Wathini kuzokuhlakulwa ngoDecember January kaloku. I was like yo ndathi mina okay. Yo, hi guys, to a point that mina ndandithi guys ndithanda ukuxoxa. Alazi ba into eyandincedayo ndathi ngene egarden kwenye game. Guys wakusaphila mama mhlakula mncinci kanjani. Yo sihlakuliswa. Ndakhula irash ndihlakula. Ndiyakwazi guys, guys nikhulele ezilalini. Ndakhula irash ndanceda ndakhula into. Alazi ba kwakutheni ndibusa ndasihlozelela ndabomvu. So from there ndathi mina ndine allergy, like mina ne allergy enantsikeni. Ndine allergy ekuhlakuleni kwathini emboneni like umbono uyanisola kwathini. So umakhulu wami, of course guys, umakhulu wami like yamazi umakhulu. So koko xa kusuke egadini esithi hawu omila ntonton guys avuthwe umbona, like avuthwe umbona qonde ubone xa ukukhala xa sesojiwa sithini asana umama guys like wayengayithathi nonsense. One thing about yena guys wayengayithathi nonsense. And ithi mina bensazuba emboneni like umbona uyanantsika uyandigubhula whatever. So guys ndithi ngisayokho isikhwebu wena andini umama athi awuna allergy. Athi awuna allergy xa unantsika isikhwebu kodwa you mama bethu bo 18 guys. Nana ngiwe lonto yo guys abazali bethu bo 18 uba unomama we-18 uzobazisana uba abayithathi nonsense. Wena athi sisi asoze kaloku kube nguwe onantsika isikhwebu. Ayisoze ba nguwe okhayi isikhwebu. Wayengengeni shembi yonto ye-gentle parenting. Yabona le nto yoba kuthe ndakhawuzelelwa ngoku. Yo ama 1k sana ama 1k 18 to abazali bo 18 to guys. Ayingayithathi guys, ayingayithathi. Yo wayengayithathi mama guys. Yo gentle parenting wayengazi noma into ethini. And thina ke ngamaxesha sasihlala nomakhulu wethu uMajola. And guys uMajola ngiyazi guys ukuhlala nomakhulu. Ewe umntanami yabona mosibathambile. I think ingcono nale. Guys umakhulu bathambile guys. Ekho makhulu yonke into yes. Yo guys and amaxesha amaninzi thina nomba besihlalela nomakhulu wethu yabo. Use-right liseketana, use-right umfana yazi, use-right shem ngaphandle kwesikolo ke ukhalaza ngaso. But ke nimthembile la muntu. No. Nansi so ke ukuthi masijama sikhuliswe umakhulu wethu like yonke into basithi asiyiki into ethile like uthathela phezulu ba omila bayiki into ethile kwathini. Yabo. So sasikusa khona a point apho nomba sasingayiki chicken engafakwanga ovenini. Yabo. Sasingayiki chicken engafakwanga ovenini. Uba iphekiwe nje sayinika. Uba iphekiwe sayinikwa soze siyitye like soze siyitye sifuna uqala ifakwe ovenini yenza uKFC like something like that. So mama of course wayesesikolweni guys and it so makhulu wethu wayengamind lonto leyo. Makhulu wethu wayesiphekela and then asifakele ichicken yethu eovenini athi asinikeze like sithi yayingeyo problem. So umama ethu ke uyabuya guys ubuya esikolweni. Xa ebuya esikolweni hayi ke uyaxelela isituation ba hayi ke amawela wayiki nantsika. Amawele awayiki chicken engaqalanga ovenini. Fanele uqale ovenini isikhumba sithanda ukuthi like isikhumba esiselento. Yeva. So xa bekhanga ayihoye lonto leyo girl wapheka ipheka nyani chicken wayiphaka sayijonga nje use UJ isithando
sayijonga nje guys, wasuka umakhulu wethu wathi saphana, wakusuka umakhulu wethu xa uyayazi intombi yakhe. Wasuka umakhulu wathi mazwe kwenzeka ntoni mama? Wathi hayi ndifuna ufakela abantu inansika, ndifuna ubafakele ovenini. Wathi ngoba kutheni? Abayityi kaloku sisi. Yho, wathi mama hlala phansi mama, umile tyana inyama. Yho guys, sasingamonyanyi, sasingafuna umbona. Yho, singamyuci. Athi tyana anityi ngoba kutheni? So sityi thina inyama engafakwana ovenini. Wathi mama hlala phansi, abazokwenzela izinto. Kasi sesibadala, sesibako 10, 11. Wathi mama nje hlala phansi, wathi bazoyitya. Athi hayi makazi uyabahlukumeza abantwana. Athi tshi usigqalasa ngabantwana. Awamthini wathi mama hlala phansi uyabamosha, hlala phansi. Inenza ntoni? Yho guys, sasingamyuci, singafuna umbona, singamyuci. Hey guys, saqala phuyitya. Yo asande sanuba ngunjalo. Yo yayingasenzi nix, but sasizithandela amanqa ngumntana. Yayingasenzi nix guys, xa sasingayithandi. Sasithanda la nto yokuba uzosifakela ovenini bebu KFC like. Noma sasithanda loo nto leyo. And umakhulu wami guys uyakuthanda phela, usakuthanda nangoku ba abe senzele lezo zinto. Amazambane usenzela indlela esiwathifuna ngayo yonke loo nto. Yo guys, ubangaziwe siqomba yho intombi yaphi nalena sana. Yo guys, I think ukuba ibhuli. And also if uhlala nomakhulu guys, omakhulu like most yomakhulu bayathamba ngaphezulu kwabazali, because noma like omakazi bethu noma babebuza ba hayibo mama wathamba xa kunini because you were not like this good. Athi ayikwenzi into but unalantu ba guys, umakhulu wami hayi ndiyamthanda shame. Thina wayesenza ntoni ekuseni? Yandifonela ke sana, ndifonelwa ngubhani. Ndifonelwa ngubhani but ngizobela kuyo. Nabuza ngayo wafona. Nandiva? Hayibo ngani imali yantoni? Ne ungathina lokuthina mina ndingumntana wentombi, ndingumntana wentombi, so oyena green endimaziyo. Yabona ndosi. Oyena makhulu endimaziyo like go from my mother's side, so ngikhulele nguye. So guys, umakhulu wethu walimala guys, umakhulu wethu after elimele ke wakwazi ukwenza ezo zinto guys. Umakhulu wami wayehlala ebhedini xa siya esikolweni, athathe i-ironing board angayimisi, ayibeke kanje apha, athathe i-shirt zethu athi sihlambe guys, sihlamba apha endlini yakhe kulayitwe i-heat. Athi khalezisa, athi uza aku-ayinela i-shirt yakho, xa kuphuma wena ekomeni uyaku-ayinela. Athi khaleza sisi uhambe uyongena, andithi seshushu i-ayini uhambe uyongena eshirtini akuthini like zonke ezo zinto guys. Thina sade saphuma sayi high school, okumakhulu wethu senza into siyayazi ba ekuseni uyasi-ayinela sisi, uyasi-ayinela. Athi mapha ecaleni kwam nansi i-heater. Like yeah, when the guys I feel like not that very bullish about you kabuhlungu, but umakhulu bathambile. Simekeze ecaleni kwakhe asi-ayinele sisi. Athi mapha umi athi wakuseshushu akunike ukhawuleze isuthi uqonda ishushu kamnandi kanjani. So guys, thina sikhule nje yo andfunova umakhulu wami shame, yo andfunova. Yo shame guys, umakhulu are the best. And wamakhulu yo sesasamaqanda kamakhulu guys, sasingamaqanda kamakhulu. So makuthina sasifunda kwinansika same school makhulu wami wayetisha kuso, yabo kula matisha primary, kula primary wayetisha kuyo. Ayingeyo primary man, ayi high school na, but ayidibene from grade R to grade 9. So makhulu wami wayetisha from grade 7 up to grade 9. Guys, it's serious nathi uqonda yo guys nezinto kwaziyo. Utheni guys umakhulu. But most yomakhulu banjalo. So sasifunda esikolweni esi1. Guys, umakhulu wami yayi junior ne, okay, junior wayetisha kuyo. So sasifunda phana like from
saqala kwa-grade R, saqala kwa-grade R thina sasifunda kwesinye isikolo sasekufutshane, and then umakhulu wethu efunda kwesinye. Guys, zangaphela unyaka sifunda kwesa sikolo because nomba sasilila guys. First of all sathanda ukuxoka, sasingasithanda isikolo. I feel like into yabantwana. Because sasiplana guys endleleni. Sasiplana guys thina endleleni nomba xa siye esikolweni. Siqonda sithanda into yokusiwa esikolweni. Bye asiphi isithando siplane nomba guys, uziqonda sicinga ngokuba hayi bra like icabo lethu lalinganangqondo. So nje sizathanda esikolweni sasiqala ukuplana nomba uba mba sizojika, masizulise sizojika. Sithi kwakhona kwakuthiwa kulomusa glams, sithi bana kulomusa khona inyoka yeva, so asilise asifuni esikolweni. Ndinxala ba guys thina nomba thina sasaziwa sihambile because bakhona mos nabanye abantu yazi uba bazokonyuka nje, yabona ezidlale bazokonyuka nje sihambe nabanye abantwana, then makhulu ethu nazihambele azile esikolweni naye of course yawoka. Sijike guys, sisithini sijulile, kwenzeke ntoni, asiphinde ziye esikolweni thina, kwenzekeni because asisifunanga nomba isikolo sade sigqothwa nangubani. Kwenzekeni kokona inyoka ngakulomusa. Hayibo guys, like khona inyoka sisose khona inyoka ngakulomusa. Nisibone phi sithe xa sizowela kwabe gcwele inyoka. You can imagine ukuxoka komntwana, how can you say ugcwele inyoka? Guys, umakhulu wethu asinyanzeleke nayazi ithishala. Hayi guys, athi nodlula nangubani because ubani guys wayisiye daycare. Ebhani guys esithanda isikolo umuntu asekhaya emncinci nathi owaka umuntu esekhaya dala esithanda guys isikolo amawele engasithanda isikolo ifusi ithanda isikolo esithi sisubhani xa ibe esikolweni. Mama uthe uthisha edaycare, masithi edaycare kusedaycare, uthe uthisha edaycare ubasifakela ijezi ebhakeni ngoba iyatshintsha imweda ke ngoku sidinge ijezi. Kwathini umuntu esekhaya guys esithanda isikolo. Mna nomba singamagubhela amadala amagxabhela amadala sidlula ngumntana ethanda idaycare thina nomba sibadala guys singafuni isikolo. Thina I think sasikwa grade R yena ubhana besaya edaycare, kusedaycare mpandulo besithi kusedaycare. So athi sithi xa sinxanile kuthiwe amawele madala kangaka adlula umntana uyathanda edaycare yena bona amawele awafuna isikolo. Kwathini athi makhulu esikole kumakhulu akadlali guys, uyamsa umuntu esikolweni kwawuchocolate wamfaka isikolo kuse eliqhwa wamsa esikolweni. So umakhulu wasinyanzele guys ba niya esikolweni amawele aqoka katata azawuye esikolweni. Saya guys sasinomisa kwathiwa umemsiswana. Sasifika guys early in the morning. Ngo-8 isikolo sigqibo ngena. Nomba siyalila guys, inoma wayicaphuka sasilila sibayi-2. Nifuna ntoni? Sifuna umakazi bethu. Funa uPoppy. Sifuna umakazi. Ngoba nomakazi. NguPoppy noEsi. Cha wadikwa ngenye imini. Wathi umamsiswana, nibafunelani? Sifuna uPoppy noEsi. Athi okay. Wasinika ichokwe guys. What? Kubani wakho umakazi ofuna kuye? NguPoppy. Kubani wena wakho umakazi ofuna kuye? NguEsi. Wasinika ichokwe guys. Wathi hamba nobhala amagama abo, hamba bobhala uPoppy, hamba bobhala uEsi ebhodini. Sikwazela ukubhala singahambi isikolo. Wathi hamba bobhala uPoppy, hamba bobhala uEsi, nizawuya kubo xa sokwazela ubhala uPoppy, wena uzoya kuEsi xa sokwazela ubhala uEsi. La guys same ebhodini. Mini yonke asiqanga uba siqala ngapho ubhala yewena sixoxela waqala ngoba awukwazi ukubhala xa ukwela igama lakho eli because kaloku awuhambi isikolo akwa indlela yobamba wena inantsika asibambi ipencil asibambi intoni besenzayo kulila egeze silila yebo. Wathi nje umemsiswana nisamkhumulana nakanga namhlanje zange sigqibe nalo Chris kosasikolo nyoba saya nje inyanga zami zantathu makhulu wethu wabona ba asilungelani, wasithatha wasisa kula nantsika esikolweni esiwayitisha ko. Wathi bhala uPoppy bhala uEsi sikwazi lapha. Hayi guys niyavuya abantu babethanda isikolo. Sikwazi lapha asikwazi nokuqala into esinintsi yona asibanitsi apha emlonyeni. Siyathetha xa
asikwazi ukubhala. Then umakhulu wethu zange sigqibe guys, zange sigqibe nonyaka apha, uyayazi umakhulu wasithatha wasakho sasikole tesha kuso. Bathi safunda noPopi noAce ke ngoku basho kwaba khona uPopi noAce ngomakazi bethu ke abo sasibahlupha kanjani. Yabona mazi sasibahlupha kanjani. I-pencil every day siyocela i-pencil siye classini yabo, siyazi iclass yabo. Sinqawuze sana sithi siyohlebeza. Sithi ngiboleka i-pencil, fika besibolekele eclassini kuchomi zabo. Nomvula ndisakhomba nechomi yami. Nomvula ngicela uboleka i-pencil. Every day kuyazobama wela azongena. Babefunda grade 9, babefunda grade 8, grade 9 kwezo classes phezulu. Thina sabe sifunda grade R, grade 1, grade kanjalo. Ngiboleka pen lot. Yo guys, pen lot. Sathi saqala guys esikolweni. Ngiboleka. Bakhona guys oPopi, bakhona omakazi bethu. uPopi noAce. uAce ngilobe poste ngumbala like sinomtshana. Lobe poste ngumbala khona i-pregnancy ntontoni. uAce ke lo. uPopi umhlophe ke yena. So wasekhona omakazi bethu endisavana shebu nabo bayadani sitsho kulana nto ngosase kubaby shower kamazwe amzisho ndithi kudala by parent babaqala usibeleka bese clinic lathi kudala waba ngumzali bra. I have no doubt that uzoba ngumzali oright emntaneni because okwaye ngumzali kuthi yabo guys lanto bona siswabo kaloku nawo babena ngapi bathi babena 10 no 11 besinantsika besipepeka beseclinic like baphume enyanisika nesikolweni baseclinic sema kuba bengabazali nabana zona trauma babona zange babe enjoy inantsika childhood yabo because kwakhona amawele kwabo noba ba traumas first born mazwe ewe ngumafungwasho ukhona umalume wethu omdala uza before yena. Washem babesibeleka baphume esikolweni andazi noba kwakutheni majola yena angasise clinic because uthi majola wayiqhaleshe ubasizela xa bese clinic ayobahlangabeza acinga ba yo abantwana bami basindwa zizidudla lasasazi izidudla at some point njengoba sasiselo sibenqinisa sabazi izidudla awuthi majola waqhala ubahlangabeza shema basizela abahlangabeza xa besifese xa besuke eclinic apepe koyi1 and then onanti bachinjisane ngoyi1 imagine so mazi bethu nje ithuntombi yezidudla ithu yezidudla angoku emnandado Osithando sami ndiyabulela Silumo. Ubhale begqoke zami unifonela ngo. Sakhula guys nomba. Mecenga Tom. Sakhula nomba. After sikhulile we had a brother. Ke ngoku winyuke ngokuba ubrother wethu ngokamamethu so sigaba umama omnye so bayi3. We didn't love the boy shem. Sasifuna uba sithi so bayi2 yo hashem mazwe kwayo first born second born then omakazi bami balandele emva kwakho guys asikayemkela ngathi into banabana ayindimanga naye qha umpayela shem wena simhlukumeza umntana like sasingamfuni hayi umuntu asekhaya guys sesitsho ngosithi sasenziwa bobuncinci wena usabane ezibalisa ubhanto sasibenza zona namhlanje sithi kodwa umuntu esekhaya uyazi ba it's because sasibancinci no that sasikafuni uyayazi ngokuba siyamthanda yonke sasimhlukumeza unento engayilibaliyo nangoku yaba thina omnye wayemngxilela ngapha omnye emngxilela ngapha simtswinele endlebeni wethu umtata wethu uyi1 simtsilele sim yo hayi wena sasibancinci guys and sasikhohlakele guys ayishem serious guys uthi omnye umdlebe amtswinele ngapha guys sasibancinci hayibo guys sasikhohlakele guys umntana omncinci yabona sasizibhuli Tom sasingamfuni enye into guys noba into eyayisenza singamfuni that guys umama wethu wayemthanda guys yena
akwamthanda kakhulu noma lento emncinci wayemthanda guys yena kakhulu noma sasifila ngathi umama wethu umthanda kakhulu hayi guys sasikhohlakela ndenotho noma nowaseno sasikhohlakela base sibancinci sesikhulile guys ayibo wasisindiswe nosindiswa noma sasiko 910 guys nyantsha abantu abasindiswe babakhohlakele guys sasingamfuni guys like sasingamfuni yo guys like xa ngaba sizitori nje sasimenza zona umntana emncinci hayi Thomi I think usixolele Thomi ngokuyayazi basasenziwa bobuntwana hayi guys sasigenza ngamabo guys sasigayamkela into kuba nabana thina ukhona umuntu osixubayo ayisithanga sobayi2 guys sithi sifuna ukumbalisela into sithi sifuna ukumxela enye into sithi bhani sifuna ukuxela enye into twepa indathi bhani wayivana noLisa which is mama nga chocolate kodwa wasa sithi khona sifuna ukuxela into bhani yabo nyane simbize wenamba lo sobayi2 sithi uyabona njengoba uNansika umakazi uEctana kangaka oh hayi zolisa abantu baba anesini sasibancinci guys I think ububhulu babantwana guys simxelele ba yambona nje umakazi ukuthanda kangaka sithi sikuxelele something kisana wena wacholwa angumntana wakhe uyakusizela usaza uya wena kwifamily yakho qha uyakusizela yena that's why ekuthanda kangaka thina abantwana bakhe ndim no Amila qha I was born when bawufana nathi yabona sithi ezozinto wena emntaneni serious guys even ngicube ndiyaxaka ndikuzumba sithi wacholwa umama wakhe wayemshile etipini sawacholwa ke umama wethu guys umntana emncinci guys oh hayi shame guys yes ngiyabona inhleka guys like hi guys wayemncinci bathi wayeshiya nge2 years like wayeshiya nge2 years so thina if usina 8 no yena 6 2 years Tom 2 years sasingamamkelanga nyani ne hayi guys siyathi baso kodwa guys wayelila wena umntana wena sana sithi simbize like simbize wena ecaleni simxelele ba yo you know what ndixolele wena bani wena umakhulu wethu umama wethu uHana sasithi nguHana wakuxola sasifuna umvisa kabuhlungu guys wayesibetha mama wethu engadlala umakaziwe wayesibetha nyani guys yo hayi wayesibetha ibhandi wayesibetha wena ibhandi lalidlala hayi wayesibetha netawule emanzi wayesibetha noma guys lento wayesibetha ukunoma sasisile nyani because guys yayingapheli iveki engasibethanga okokoko siyathwaqa inoba wayesibona basisile nyani because siqhathile sasa understand usibethelani like sasigamazi sasikazi ba usibethela wayengenathuthwa mndithi simshiye nge2 years okokoko guys wayesoloko sithwaxa okokoko itawule emanzi wena okokoko itawule emanzi I don't think khona wayesile ukodlula omnye guys I feel like nomba sasizifanela nje sasisupportana kuyo yonke asibethe guys sithutha impahla zethu sipakishe yeva sithi siyahamba thina unganibuzi amakhulu wethu zawasibetha guys andisakhumbuli nokho hayi guys wayesibetha sipakishe sithi siyahamba sithi siya kulotatethu ngela xa sithi kwana lotatethu sithi siya kulotatethu guys kaloku tatethu ngaselalini guys so zasipakisha sithi siyakhona sithi siplan basofika sithini yo bazange wabetha wapakisha impahla hayi no I was nix if uzangabetha wapakisha impahla thina sibethwa oko sasiyaphi Thomi sofika sithini sasipakisha sisiqomba basifuna umnika sisi umfuthu xa sibona sipakisha siqomba uzokhathazeka once asibone sana so sofika sithini na wena sasiyiplana nje sasiyiplana guys guys uma methu wayiphole apha ke sizayenge umuntu osihluphayo noma wayedikiwe guys noma wayedikwe kuba namawe as something but wayezipholela guys bengathi senze nix angasihoyi and sasifuna umnikeza lando ezomkhathaza kuze kuqumba umntana sesithameni sasinika lento ezomkhathaza ba uzobona sizosikhumbula sizopakisha impahla zethu sihambe sithele ekhaya guys saka sathi zawufika phi
especially xa sibethe ngemini apho khona umcimbi kwakuthanda kwenza umcimbi guys nakuloo tata kuthanda uba khona imicimbi kuthanda siqonda uba entrance yethu sana siyayiplana nombaba sizofika phaa xa besibuza uba siphile sithi siyaphila ngaphandle koba umama wethu akasifuni sicela utata wena sizayiplana nombaba safo sithi soziside sana soziside siphume kulaa gate unano uzophola phela le ndawo yokucinga and xa siplana sokukhwazela ukuba wena alushem kutshiwe ekhaya but thina sesizicinge ngoku uyatsho makhulu wam athi omnye umuntu ongaphindaza lamawele angazikhulisela the right ngamawele mna andihluphe egqithithi amawele sizibuza uba into bazahlupha ngantoni yo guys andikhumbula into yeleta yho guys wayephola laa ntombi sesilwa hayi sasithembile ke leyo uba sizayithetha empilweni sana xa sibuza uba sinjani sayifaka phaa empilweni uba sizothini xa futhi uba molweni njani sizothi siphilile ngaphandle kwento ethile hayi sasiyithembe nyhani ke leyo noba sisiplana ukuthini sasithi ngaphandle sofaka laa nto ethi ngaphandle so guys wayesiyeka guys sele sisilwa adathi umama basazawubulalana phambi kwakho abantwana guys igirl izipholele aphole nyhani guys bengathi akwenzekile ngelo xesha siyaqoshana nomba udikwa kwakhe nje athi phuma abanalo laphandle athi abanalo laphandle bangolonatshi you can imagine sithutha siyolo laphandle ucama sizuthutha sizawuhamba siyolo laphandle ekudikweni kwakhe uba uyavuba yo sana phume lanto iphume lanto sisi isithini ngetawule emanzi okanye athi umthetho xa sibona uba siyaqala ukulwa athi guys wayendibetha umba kodwa ndandingayiki for some reason ndandingayiki ulwa nomba ndandingayiki umqala kodwa ngondimbonayo uba uyandibetha so wayivele athi ke naye you know what ndibukele i-TV yilwani olilileyo ndizambetha athi olilileyo ndiyambetha bukele i-TV lando sabethana yena uzambetha umba qonde into engazuyenza kulila guys soba busy mama ufuna ulila apha qonde unyaqoma into engafuna ukukhupha isikhalo ithe nje intombi endala olilileyo athi olilileyo ndimnaye xa nansi into endiyithethayo anangxaki noba nelwelwane akandibethi umva isililo guys utshomi siyaquma into ongayifuniyo kukuba khupha isililo because wakhupha isililo ayihleki laa ntombi ndidibanisa netawule bethe exactly into yakhe athoke walila ndiqonde yo you know what hayi kubuhlungu ayikazi itawule emanzi uyayibona pha ezikoneni ukuthi thwa apha siyazi kahle nomba and I believe noba ngesasibethana ngoku I don't think wayezoyeka guys usibetha I believe ngesasibethana ngosibangaka mna nayo into etshoyo uba if xa sirong ngosibangaka wayengangekhayika usibetha because usibethe laa mntu yoku santi sakubadala guys so noba nangoku ke sana ngesizazi uba yo wamosha uzodibana nesibhaxo not that awusiva nangoku yo Melissa sasina 13 kodwa wayesasibetha no kusibulelele sidon sami sasina 13 akafuni nyani majoni sisal kodwa nangoku siyaxabana nomba especially xa sendaweni enye to a point that amaxesha amaninzi yo show andisayazi mama yintoni ngoku indimbele qha
Yo, I can't tell by in 3 weeks saying how many kgs he has. Maybe I don't think wise about soft and dark. So yo, I don't think so. No pan I go and better. Kwenye game yo sasothukile ke because ubani wayengahluphi inkosi sithando because ubani wayengahluphi ndemsis like ubani wayengahluphi but wakwambetha at some point. Yeah, and ask guys by ndone sixabanisa yona but I think we I think wethu at some point kuye kuvukela nto ba anganiqhayeli lo akaloku kusigondanga. I think ivuke ba ayangaqilathethi kanjalo kum lo. Excuse me, because it's xekeniswa zezona zinto ezincinci uziqonda bazincinci wena xa uhleli nathi awunoyazi ba la nto isixabanisile kodwa thina sibe siyazi ba isixabanisile. Thina sixabana sihleli nomuntu angabona noba sixabene abone sekukudala xa sithi mhlambe cela unikeze mhlambe cela ungigqithisele uAmile uthi andifuni athi hayibo ngoba uthi andizongigqithela makazozithathela awukhuzi nje ngoba hayibo thina ke sasixabana sihleli no akhu enantsikeni eKapa angaboni sixabene kudala noba kudala sikadedisana. Dala sikadedisana azoyiqaphela sekukade akho mhlawumbe xa ithetha into ethile ba Omele khawuphakele uAmile ndithi hayi mazibhakele athi hayibo ngoba bekona ibonayo hayi xa sesiyithetha akhuze yebethu nani nice guys. I think into yamawele guys andimqali tu umzekelo ngokwebelapha unyanisile ke alushem because sifana ngoku umzekelo ngobe silapha hayibo athi akafundi ndithi ke mna ke ndithetha nje ndithi ke mna njengoba uyipassenger princess ke sisi utshintsha umculo athi ungandyuti xa ngiyipassenger ungandyuti ngathi mayifanele ndenze into nethile zayenza into xa ndifuna ukuyenza sundixelela bafanele ndithi ke mayifanele ndiqhube ndiphinde nditshintshe umculo ndifanele xa ndirequest ingoma sithi fake ingoma ethi uzathi asendahlala back seat hayibo so bendikhona umuntu asenge-8 into enero ngoba xa sithi makatshintshe umculo yebo into enero fanele ndithi nditshayise nomntwana ndimise yo ndithi ufake i-GPS ke wena uthini yaw ayisano into exabanisayo guys into esebenzisayo xa namandoda kaloku of course andikwazi ukusetsha ndiyayazi uba if ndizomamela umkhulekelo mhlawumbe ndizomamela umkhulekelo kwaye ndizozenza ngokwamba okay emva kwane nibe yileni bandiprosephe esiteringini but xa ndifuna ingoma ethile ekhona ecanga kwam hayibo guys hayi ngeke yintoni enzima apho like yintoni umzekelo yintoni enzima ukutshintsha umculo what's so difficult uma ungathi uxabane nomuntu just because uthe uzotshintsha umculo uzophuma egarage uzothintini hayi suka akayazi guys animazi nomba uvela nansi ke aco phone yakhe hayibo okay ndithini ndiphuma izoqhuba kake if afuna uvula igate afuna uthini umculo izoqhuba kaloku asoze yaloku thini asuka ayixabanisi lonto leyo obvious nje ukwazelaphi ukaze akakwazi umba wathi umba sisimna kazi
that yo mntaka mama ndisozela guys usasiye East London ndimkhapha kubezwe yena nsikeni kanti ndodwa of course guys niyayazi bakudika kanjani uphume emotweni umisi ukhuphe i-safety belt uphinde and guys azimoto zambi ungafaka safety belt ufaka i-safety belt umuvile ngasegatini uphinde ukhuphe i-safety belt uvala umnyango uyovula uphinde uyikhuphe uphinde uphume guys niyayazi lonto lema umsebenzi kanjani ndincitha kanjani indike gqidikisana apha so that is noma guys noma ndaqanisa noma ndishekelo 20 kilometers 30 kilometers bani nantsike ndisifundele mina mntazi xa ke mina guys nave nazixelela ukuba ngokunanziswa peblom kubhuti wami that this is the last time kukhona umuntu endimhluphayo uba makazondithatha this is the last time like kufuneke ndibhukhele umuntu ibhasi uba makajike on top of that fanele umbulele ngento because lokuncame into zakhe wakhapha wena mina guys nave nazixelela that was the last time mna ndiziswa ngoimoto yayintsha emva koJune ndaziswa umuntu one cup yabo ndazixelela uba imoto yami ndizayiqhuba and guys at some point mna ndifike apha eblom like ndingekabikho perfect guys like ndingakwazi ukuqhuba kakuhle but ndazixelela into yokuba nabana imoto yami ndizoyigruzula uba ndiyayirhuzula ba-2020 that abazali bamafuna ndishiye i-Eastern Cape ndibane until ndibe perfect I was like yo hayi sisisoze mandizoyinantsika mandizoyikrwela apha ngokunokwam angisoze so I feel like ukuzigqama and nokuzixelela so ngona siye East London nonathi noma wathi xa shekelwe 30 kilometers yo guys akho manzi ndanathi nenhloko yo nabe ndiphela uyeva nabe nsithi hamba akho ne garage between iStarterham exactly wena athule between iStarterham neEast London ngabone garage manzi ukhona igarage apha guys andiphela uyeva xela sisumba mna waphuma ngaphambili zangafune noba manimise wangena apha phakathi naphakathi waphuma from net wayohlala ngemva wathi amntaka sisi fonela uba xa ungena entweni ungene wena apha phambili mandisinde mna hayibo mandisinde ndisike hayisozungibulala because andibane sithi hey Amila ndimasithi Amila engathi nifunqa kumphefumulo ndidiniwe nawo akho bendiqoloze wathi yo sisi wayohlala ngemva xelela ngomba mna yangayikholelwa wathi hayi ke mntase asoze kaloku so hey but ndiyafuna kwazi uqhuba man ndiyafuna ndiyakaze Cape Town ubaleka ntoni kodwa ndiyamncoma guys umba uyakulala nolala yo guys umuntu azixelele athi guys yanikhathaza lonto leyo athi andizolala athi andizolala sana makale driving school athi sisazoqala indlela athi andizolala apha endleleni sana ngizoburhuqa yo guys inhliziyo yamqonde yo mina ngizolala njani nini ndizoburhuqa sana apha endleleni avele sana ndithi ke mna mba ndiyacela at some point guys umba uzolala nto ndiqonde you know what khathi ndithi makahlisa isitulo ndiqale ndithi hlisa isitulo sis ne unyanisile hayi wena kutheni wanibhotoza Tambona kasi ndithi hlisa ndithi maka hlisa isitulo ntombi athi inkosi enkosi amehlo sobebomvu ukudalelela enkosi hlisa isitulo aburhuqa mba inhliziyo yami bale ndimjonga ndithi lo ndimbuza ndithi undithemba kuyini ndithi undithemba okuyini uzawuvela uvuka lenceba nje ndithi wena uzawuvuka lenceba ndixelele because undithemba kuyini like undithemba kuyini ba ungathi ulale like ulala ubuthango ndiqhuba mna
Ndithi awukhathalelanga sisibomi bakho. Ndithi ubomi bakho awubukhathalelanga, wazi nobomi bakho bubantu noma unobunye, because uyawuthi uphaphama ubutshici ingceba sisi. But ke uzawufunda umba uqhuba, ndifuna afunde sham. But ndifuna aqale driving school, ngeke kaloku afundele emotweni yam. Abantu bayagamblisha ngobomi babo. But mna guys, like I believe ba inoba guys, noma ngoku ndiqhuba ngcono because bengengaqhuba imoto engeyona yam, yeka malume ndayiqhuba sabe sama sobabini. Guys, walala naye ndaqonda yo waqala bana sithi aqala wamisa banako xa ndihamba sithi sondela kule truck uzoyi overtake, sondela kule truck omile uzoyi overtake. Okay, aphinde wathe suka apho wabelala bana sithi yo udriver omtsha uhamba ngo140 wazini ngo140. Udriver omtsha uhamba ngo140 wazini ngo140. Asenathule ngathi ndiyambona ulele, wazovuka ndasingena kwePi Town wazothi ustop, awumi ku stop. What awumi ku stop na omile. Mna ndathi mna hayi ngibone ngekho zimoto uzawubanjwa ke okanye uzakwenza accident, because kaloku stop uyama awunantsiki, awuhlisi speed uyama completely ume ujonge ntoni. Okay, and litikiti ke ngoku elo uyaqonda ba litikiti elo kaloku uba manguba ngathi gqi traffic ungamanga ku stop because umbhalo stop. Ndithi mna okay zange ndiqhubele xesha noba ndaqhuba i-hours like you know what woza baba athi ndosela his because koko udriver omtsha akekho. Guys, I can't say ngubani oqala omnye, siyaqala what you stop, you don't slow down, you stop. Every time xa ndibona i-stop sign ke vele ndicinge yena, ndicinga sithi stop omila stop. Not umbaka zithatha hayi bo wazini sisha ngomalume mna ndiqhuba imoto yakhe. Mntase uyayiqhuba imanual yakho imoto inzima. Andiyazi kazi imanual mna kazi imanual soze mna imanual ndinantsiki, soze ndikwazi noma mandiyithini, soze noba ngathi okhona udriver makathetha imanual andazi noba iqalwa ngaphi andihlala noyazi bazalwane. Wena waqala njani uqhuba? Ndaye driving school. Hayi soze ibe ilula sana, soze ibe ilula imanual, soze ibe ilula tu. Amagiya yo nami guys andifuna oyazi shem ngasekuthiwe mna ngasekuthiwe mna ndifundanga ngomanual, mna andifundanga ngomanual, andifundanga ngo-automatic, ndifunde ngomanual. And ndayibona phaa uba isoze ndilungile. Yazi umakazi wam guys imoto yakhe ngumanual, like yamdini into emanye le moto ibani icika to a point that guys iprocess yakhe ukufunda uqhuba wakhalala nemoto yakhe wayeka guys uqhuba wayeka phaa imoto because like iyamsokolisa ukuthi mna ndayibona guys e-driving school. Mna ndayibona e-driving school ba ayizondilungela le nto. Fanele ubhalansi intontoni at the same time awujonga ngaphansi utshintsha igiya, awujongi phansi. Fanele uyazi ba okay xa ufaka u1 uthintile because wajonga phansi imoto iyabhayiza. Fanele at the same time ujonge ndiyaqonda yo mntase kuningi. Hayi ndayibona ba ininzi lento. Utshintsha igiya awulijongi ba utshintsha kanjani. At the same time fanele ujonge imirrors. At the same time imoto mayingabhayizi, zombini inyawo ziyasebenza phezantsi. Sana ndiqonda can you get license without driving manual? Hayi nam and kwazi manual. I don't think so. Mntase driving school ezininzi zine manual, but bendingenavi ndothi ngoku ikhona i-license ka-automatic andiyazi noba inyani kangakanani loo nto leyo. Nam wena onje zange ndigqibe kwezo lessons.
Nkonto benke ndayiva nathi ngathi kuthiwa khona i-license ka-manual. I don't know uba inantsika inyani kangakanani loo nto leyo. Do you have code 8010? Oh, kuthiwa inyani mntase ikhona i-license ka-automatic. No code 10 mntase. Usahlo kwakhe. Iyaqhubeka xa ungena-choice. Andicela ukuba nayo i-choice shame. Mna guys xa ndisithi kuni noba ngathiwa mhlambi ikhaya kuthiwa kukhona udriver kwamanye kuthiwa kukhona udriver apha makakasusele le moto sifuna udlula umnikazi wayo soze mna guys soze like for real soze andiyazi manyani andizenzisi Chomi. Ndilimele. Phi ngoku? Kwenzeke into mntana sisi? 20,000 rand. Entlungu. Usesibhedlele? Yentlungu. Usesibhedlele iipilisi zilahlile? Ayeke dog. Yintoni na? Hayi afuna imali ngezitali. Ndiyacela mani. Uzenza nini xa? Usofaka le mali yentlungu kaloku. Suka yini le? Uzenza nini hloko ndakubuza uyayazi ndimelwe yimigalelo nje lapha sendikhundisile. Imigalelo Hayi ke namgalelo kule ndiqhuba. Ndicela mali. Hayi ke ngicela undifakele. Intoni? Imali. Hayi wena Bhela yini le? Usaphi perfume? Hayi sisi uyaxoka. Usaphi into zam namacici wam ka-Ira. Shini? Hayi sisi uyaxoka. Shini. Cela imali. Hayi bo Bhela. Awufuni? Anayo. Uyayazi andinamali. Ndicela uba unamhlanje ndilale ndifumene umyalezo othi zifakiwe iipasela zam. Usila ndizikwenza loo nto kanti. Yini yazi ndiyakubona sewude uyazithanda sana ufaka i-brochure, i-brochure yakwa-Ira uyevuyi. Nawe uyifakile nje nantsi ntoni yakho kaloku indifanele mna mandigaze leyaphi na ndiyatyholwa nangale nto. awutyholwa ntase kodwa mandingasiseni ndingafaki nenye mna. Yho apha ke ubethi awuthanda into eswiti. Intoni leyo awuthanda into eswiti? Chocolate. Zibleza biscuits ndikhumbuze sasikhanda uzithenge i-Itsamate. Hayi sisi andizukwazi alisencede. Ayikho. Uyayazi zidle khaya ubana nge-month end mna ndiba frustrated because nemigalelo nabantu abadala bangandithini sekuthiwa ndigalelana. Kuthengiwe? Usana nge-500 mnika wena mntasi. Shini? Who was dressing the wound? Bendizenza. Asidlali la. Milania, ndiyacela mani khafake le mali kubuhlungu nyhani. Ubonile le mali? Yo, yandazi ngakhala. Guys, wesiphinde engayithandiyo guys. Like i-charges aba makhulu guys aba nesiba lomhobholo. I-charges guys. Ngithanda. Mina ngicela ungifakele mani. Kuphuma imax. Ziyeke imax. Faka nansi imali.
ziwezakhe umba uthanda imali sesikhathi sazokweliwa ayibona imali wezinezimali zakhe ke uma 1.5 lapha nje sizathi ndilele ngo5 ndingayifeyila ndele ngo5 ngithole lo 5 bendilele ngawo hayi papa nani uyaneko mama uyaneko mama hayi sithandwa andazi andikuthembisa inganto oh shame sorry after that uba uyangeko mani ungazobe uphinde undicele nto sevana hayi kodwa phela very unfair ufair wena na phela khawucinge le nto na fair wena andifair phela andifair mna soloko nami ndikucingela uyazi soloko ndikucinga wena ndiyazi bufuna nto nento efuna ndiyikomani funa undiuser for i-content Ayinani awuyiyo le nto ucimba uyiyo ndixelele hayi mina ufuna uyuzana nemoto yam for i-content ewe ndifuna njengemoto deep down ufuna njengemoto bangathi njengebhasi uthi hayi ewe kwasima uyandiuza uyayazi nawe nto noma ungayiphika phakathi kwabantu bathi uyandiuza wena awuyotarget kule game hayi ndirayithi kusela uyayazi sentwesi umba uyandiuza ndiyayithetha apha kwalam uyandiuza ba uyandiuza for i-content nemoto yami iyayiyuza ndiba ngathi xa ndisithi ndizenza ngenantsi uthi uthetha iomoto xa ndisithi ndizenza ngebhasi nditeyimotowathi ngetrekta naxesha lakho uyeva nankumntu ane mandimila nawe yena ndicimba uyiyo dog ndiyakucela kaloku ndiyeke siziyele komani xa ndiyiyo okay hayi okay uba utsho kanje uyayazi okay Milani okay kodwa phela semna le nto ufuna ndiyenze ndifuna wenze ntoni andithanga okay kanti phela xa ugoduka uyagoduka kuyafuna kube khona mna Milani xa uyithetha apha ebantwini le nto ubone uba ufe na intoni efair xa ufuna ndigoduke kodwa uyayazi okay my angel guys umba guys engqondweni yakhe umnqweno wam mnye wazi uba yintoni nto bawufuna inkosi kufunile ayizovunqa I'm always right with wena anesiwe nyani I mean I'm just a baby inkosi kufunile my angel andifungule namhlanje Sylvan okay guys ngixelele ulani I feel very unsafe apha eNantsikeni apha kuthiwa kuphi apha erezini yethu because of le nto igqiba kwenzeka kwazwa i-students and all of that kwi-private accommodation. It's not far from AM. So I don't feel safe at all. I don't feel safe. Ndoyika oko. Like bangathi nginomvandedwa nje. Noba ndisekitchen ndenzinto ndoyika. So for that reason ke ngoku apha ngonyanga kanye ndiyagqibelisa ngomso ukuza esibhedlele. You understand? Siyaphela i-practical zam. Ndisho ndiyoba ne-exam le nge-12. Yabo? Ndatsho ndaenda ndine-exam le nge-12. So ke ngoku uMajola suggested that I go eNantsikeni. I go to Queenstown. You understand? Ndihambe ndiye eNantsikeni ndihambe ndiye eQueenstown until ndibhale i-exams ndibuye ngozobhala apha. Ngoku ndiyamcela uMilani guys uba afike like ayondibona just for i-weekend akafuni. Manje hayi shem iyandikhathaza le nto. Uthi mna yena uzawuthini. Hayi guys shem iyandikhathaza le nto leyo uba engafuni kodwa mna ngoku yena wayothenga imoto ndaye ndayomhlalisa ekomani ndimphekela ndimenzela zonke izinto.
ngoku yena uqhubeka kafundi aphinde ndiye eBloemfontein ngendiye eBloemfontein. Hayi nama ndifuna uzetata. Urayithi ke noze ndibaxelela nabo. Okay. I-reason. Okay guys, isasuka ngxaki ayibo amen ngumaneja lo sithetha naye. Hello. Hayi sana. Mna guys isizathu soba ndinganantsiki isizathu guys soba mna ndithi andizikwazi uyikomanda, it's because mna ndiyabhala guys ndine-test in between before umba yena aye kwi-exam. Ndizokwazi kanjani ugoduka like unantsika uye ikomani and umba yena always feel like inantsika ikomani i-close neBloemfontein. Ingathi guys kumba ukusuka eBloemfontein uye ekomani yi-30 minutes drive. Of which guys that's not the case. Mna ndithe ngudrayiva omtsha 6 hours nje mna leyo. Guys. Mna hayi ngeke bafowethu. Ngeke nje. Omela guys ne into ikanje whenever ndimxelela uba andenzele izinto okanye mhlawumbi ndifuna udibana naye uloku esiza nestory. Umzekelo ngoku bi-appreciation ndathi ndicela sihambe sekwi-appreciation zohlala ndedwa wathi no uyabhala yena. I understand wathi uyabhala waphethe engabhalanga. Nangoku ndiyamcenga andizuya guys eBloemfontein because noba ndingaya eBloemfontein ngayeni ushiywa nguOmela. Omela uyahamba like Omela guys when I tell you uba Omela kunzima yena undenzela ii-favors, it's very hard for her uba undenzela ii-favors okanye sacrifice for mna. She can never do that. Mna ndasacrifice ndayohlala phayana ndimane ndishiywa ndisenzela zonke izinto but when izinto kufuneka zenziwe nguye never that. Uyabhala nje so what. Ndithi Omela ndicela aye nini, ndithi Omela ndicela aye Friday ahambe Tuesday. I mean Tuesday ndiyabhala Wednesday. Okay. Hayi akho andithi nangabuhlungu but ndithi it's okay. Uyazi xa uba ndikubhale edolweni. But sibona kwendlela izinto apha kuTikTok. Slow down khanye. Kuthethwa ngaloo nto apha. Oh my God. Hayi ndifuna sibane siyophoxana phaa ikomani qha kho kanti ayifunayo. Ufuna sibane siyogqaniselana phaa. Oh hayi suka. Uzifuna njani imba yekomani? Inoba yinto ezobe iqutha iincwadi zakhe nabethuna ekomani. Inoba yinto ezobe iqutha iincwadi zakhe phaa ekomani. Kuba nalo xa ugeza kakhulu phaa uzawuthatha iincwadi zakhe xa ibamba incwadi. Ndiyamfuna ke tata. Hayi ndiyamfuna lo mntu uzoqutha iincwadi zabantu phaa. Ndifuna uthetha naye ndimbuze uba yintoni ingxaki yakhe. Kuba noqutha iincwadi phaa. Hayi bo mina ngiyava nosister uthi ndiyacela somkhulu ucengwa nanosister. Yini ndiminqula nyhani sister ndiminqula lucango? Usister uyacela Milani uthi yini Milani? Uba mna mna Friday ndibonile ndizukwazi because ndizobe ndilenda ngentoni ngebus 3. That means mna ndizofika ngo-10 thetha ngandiphamanela sendifika ngo-10 enantsikeni. Mina ndiyazi ngendathini ndithe kuwe it's okay. Hayi ke Besithetha nje apha but akulungile sisi. Because umlekazi ukhangela yonke i-excuse uqale wathi ii-orders. Hayibo lo mntu besithi uya eKapa umzekelo kuvekela la ii-orders zobe zinyamalele mhlawumbe uphinde wathi hayi ingxaki ndiyabhala like ukhangela zonke ii-excuses guys, zonke ii-excuses angakacinge ngazo apha emhlabeni kaKristu. Uzobona ngam mani phela. Okay. Uzobona ngam. Hayi noba ndibonanga beto it's okay. Hayi bo ndithi uzobona ngam. Ndiyachazela mos uba noba ndibonanga. Uyabona kukhona like ezinye izinto uyazihamba noma ngavela umntu like athi Omila mani bendikudinga ngemini ethile like ndicela ifavor angaphakama kuqala me never. There must be excuses maze umntu noba azikho. But it's fine. Hayi shem yazi ku-right guys. Okay it's fine Zoya. Hayi no. Ndithi nam kulungile. Zoya it's fine. But andizikwazi uza Friday like for real because ndizofika ngo-10 ebusuku ndizoba yini. Tshomo uzawuya nini? Saturday uhambe Sunday? Ndizoya Saturday ndihambe Monday. Boring. Kanti ufuna Tuesday? Andizikhayi ufuna nambe nini?
Tuesday morning. No bethu nani bawe andifuni baqala ugqibodwa into yokuba ndidinwa kanjani kufuneke ndiphumlile ndizobe ndinantsikile ndizobe ewe guys hayi ndibhasile ndizobe ndiphumle nini remember ivele bengathi kulula sisi uzovele iqala ugqibodrayiva ndivele ndigqiba koko ndithini ndifika apha ndibeka imoto ndiqubula incwadi nothing Yona siyafuna ngomgqibelo siyafuna ngecawe ube ngecawe sobe sihleli sedwa the whole day. I wish you were mine. Esohlala sobabili weekend yonke uhambe Monday. Yeah. ayondikhumbula rhorha ayondikhumbula nyhani I wish so. I'm saying I wish you were mine. I'm saying I wish you were mine. Esohlala sobabili weekend yonke ndiphekele. Uzohamba Monday. Oyina ma-Afrika ubuhlungu inhliziyo. Hayi nginalapha kusihlalo wami ngingumntwana ozotha ngicacele kangancane. Buhlungu le nto. asuthethe ezo zinto nendiyikisi Ngiyakucelela ungicacele kodwa ufuna ukwenza apho ndiza khona. yo bhela guys akho nto ayifunayo ke ubhela kum ufuna uba nekhalasi uba uyandithuma toni banesiphoxana phaa Obundiphoxelani hayibo siyayalana nje sasisho ukuba siphoxa. side siyalane guys sithi Omi uyandigezela bethuna ngenye imini ndafika ekuseni phanye komani wathi manje amenyo ndidlulela ndithi mna ndingalelanga apha ndidlula nidasi. okay xa utenze nditsho loo nto awutheni wena endleleni Antakho mntu amandanikeni. uthaza kuthuma uphuthu wena Bye-bye, guys. bye guys uthi thabi nezibhiskiti sasingazifuni nje guys bye man nami ke ndivuke ndihlambi okundithenga inyada apha ebhedeni andimthuma uphuthu guys akho kwanto ofuna ndiwenze East London I mean eQueenstown umba ufuna sibe hayi ndibhasile guys yo yini ndandilele ngo-5 ndibhasile shem shota le sick test ke ngoku shota le sick test fanele ndifundile le sick test so khawuse imoto ekhawasha hayibo ngoba ndiyisizolo sana utheni uyibona imdaka bendiyihlambe izolo kule moto nje guys when are you writing exams 12 inch when this is such a guys 12 inch imali nane 10 athi 450 to 8 inch 12 inch and then i-bundles 250 yes I do shame umba guys umbakho kale nto andikhumbulela yona guys ufuna xa sibe siphoxana abantu ntona yona guys sithi sibheje nomba sithi oqale waqumba oqale i-250 sish oqale waqumba oqale waphoxa omnye kwathini cala sibheje because guys seloko senze ezo zinto thina soba ithu siphoxana sixabanela over izinto ezingenamsebenzi 1.2 mntazi sibheje guys sithi masibheje oqale wenza omnye umuntu into orongo isutye ke sisi akaze ayigama lam ngoku omata ndithanda loo nto xa ndinofaka i-order 28 namhlanje 20 kaNovemba if 20 kaNovemba mntase ungafika seyifike akaze siyalo andazi nobufuna ndothini first of all guys mna ndiyambuza uba eli xesha ndizobe ndidriva ndisuke eQueenstown mboma 6 hours ndirevise nina lo xesha fanele ndiyasebenzisa elo to revise I tell me guys like le 6 hours endiyihambayo mna ndisuke East London size eBloemfontein ndizofika apha of course ndifuna ukuresta mind you guys ndihamba ndodwa ndizobe ndihamba ndodwa nakuloo ndlela ndifuna into nayibo ewe ndiyavuma ndizaziphatha iincwadi zam
Kaloku guys andinamzi apha ndihlala erezi so ne-visitors azamkelekanga apha. Fly sisi. Yo fly. If ndiyafly kaloku mna so funeke ndisuke eBlomdam neJoburg, from eJoburg to East London, from East London ndithatha imoto ndiyikomani. Guys why ngezikum kaloku guys ndihlala erez apha ku-1 room erez and azikho allowed visitors apha, so akwenzeki kanjalo. Guys ngekora 2 end life. So I just feel like le 6 hours mhlambi nale 5 hours kuzofuneka ndidiniwe like ndilele, so kuzofuneka ndithini. So bendikhona mntazi. So guys it's just that andikwazi shem like bangayicinga lento ba nini njani. Ekumba akaphosisi shem singafunda sobabini nomba. Ndiyayazi mba singafunda sobabini naye angandifundisa yabo. Like naye angandifundisa umba like siqala ukrema soyithula kan kremisa nthina qala uyenza so bayithula nto leyo. But guys mna ndingudriver omtsha. Ndiyadinwa futhi ukuqhuba. Vele after ndiqhubile long distance vele ngase ndingake ndilale, so ngizothi ndifika apha ndihamba nandodwa guys, like ndihamba nandodwa from kusuka apha eBloemfontein ndisiya eCommand ndibe ndihamba ndodwa, from usuka eCommand ndisiza apha ndihamba ndodwa, yonke loo nto ndihamba ndodwa. Guys like nyanyani just for umba yena ayodlinxa uba ufuna ndimhlalise ehleli nabazali ingathi uhleli yedwa uyoyika. Guys kudala ndicinga le nto, kudala ndiyizama ukuyinantsika but andiyiboni kakuhle, like andiyiboni nyani. Ninje uphumile ngokumba iyavakala. Ewe baby don't go. Kodwa umba asobuya apha ku-omelo wrong. Why ungakhweli ibhasi kwayona nje guys ezinye hours nje. Guys what have I done now? Hayi umba unjani. Hayi guys ngibani wakwafunda ebhasini. Guys umba ingxaki umba yena uza ngala mentality yoba kwenzeke ntoni. Umba uza ngala mentality yoba uza ngala mentality yoba mna ndihle ndingafuni ukumenzela i-favors kwathini. Andikazi uyeka mntu. I think maybe by month and I'm not sure but enzotsho. Guys xa kubhukha iflight niyayazi iflight uba xa usuka eBloemfontein fanele uqale eJoburg, from eJoburg to East London. Ngona wena iceba mfanele uba nihlala nemali. Papa yini bethile kora past. Imali guys, like imali ezinto zakuthiwa book flight. I-flight awuyibooking ngokurhalela kwenhliziyo. Ubele lantu ba okay ndiyayibhukha iflight, ubhukha iflight. I-flight izibhukha imali from apha funeka ndisuka apha ndihambe nde-airport. Qokoko from enantsikeni eBloem ndihamba ndeJoburg, from eJoburg ndiyahamba nde-East London, from e-East London funeka ndiphinde ndisuke ndeKomani. Yho bentenzi wama yikota past namenza ukuthi yikota 2. Hayi du qha ezazifunayo. Umzekelo enye umba ifavor athi khange ndimenzele yona. Umba uthi maname ndiye ecaweni ngoLwesihlanu uMgqibelo cawe man drive to Eastern Cape. Ngoba uzohlala yedwa. Monday ndiyabhala. Like Monday ndiyabhala. Mna funeka ndikhonze ngoMgqibelo ebusuku kwi all night.
ndikhonze nangecaweni. Yiloo nto ayibalayo ubungambuza, yiloo nto ayibalayo uba wayethema ndiye ecaweni. Like ngubani wena? Ndifuna umuntu ozothi mna ndingakwazi mna uyokukhonza Saturday na Sunday qokoko ndidrive Sunday ndize xa ndiphume ecaweni Sunday ndidrive ndize eBloemfontein nditsho okanye ndikhwela ibhasi whatever, then ngomvulo nami ndiyobhala ndizabe ndi-right. Yiloo nto leyo. Uthe mna ke na-driver once, like zezo zinto azithethayo uba ndifuna ukuzenza. Like for real xa ndibhala Monday soze ndonwabe guys, nakunocawe leyo ndiyazi uba ndifanele ndifundile. And guys ukhonze ebusuku, ukhonze from u-7 uyophuma ngo-4 following day. Like ukhonza Saturday ubudrivile from eBloemfontein on Friday. Ndiza driver from eBloemfontein ndihambe ndolala eNantsikeni, ndihambe ndolala eKomani. From eKomani phinde ndiyadrive from eKomani, if ndiyadrive ndithatha ibhasi phinde ndiyadrive from eKomani ndihamba le-Eastern Cape eNantsikeni kuQumbu ngomgqibelo. Ngomgqibelo ngo-7 okanye ngo-7 ndiyakhonza ubusuku bonke icawe iphuma ngo-4. Ndiyalala lo 2 hours 3 hours iphinde kuyangena enye service ngo-10. After service ephume ngo-2 ndiyadrive ndibuyele eBloem. Monday ndiyabhala. No guys, like no. Andikhatha noba andidrive kuthiwa ndithatha ibhasi. Still guys la 6 hours yebhasi iya-exhausta. Like iya-exhausta. Guys, no. Bye yini ke. Fanele ndifundele nansi ngole-sick test hey. Bloem guys indawo e-right kwezinye izinto. I don't know. But iBloem i-right kwezinye izinto ubone uba nje like kuyadura guys ukuhlala apha. Kuyadura shem ukuhlala apha. But yeah, I feel like indawo e-right wethu. Xa ke mna ndihoyanga nto ezininzi, andinoyanga nto zamalwandle neentontoni, azinto ezininzi. Besides the fact that because ndandingekho ready, ndandingafundanga kakuhle, ndandigowa guys, ndandinemigowo yam, so I had to write a sick test ke ngoku because ayikho kwala nto ndandiyifunda. Bye-bye.